Umuyagankuba mu gihugu ngo ni nk'amaraso mu muntu, nayo igihugu kugira gitere imbere gikenera itunga kama, amahinguriro n'ibindi. Umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye yabishikirije kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 9 Kigarama uyu mwaka wa 2025, aho yari kugurura igituro c'umuyagankuba mu Rubirizi muri komine Ntahangwa mu ntara ya Bujumbura. Muri ivyo birori umukuru w'igihugu yatemberejwe asigurirwa ivy'ico gituro, aho Dr Manigomba arongoye ishirahamwe rya Regideso yashikirije uko uburyo bwagiye buboneka kugira ico gituro kiboneke, nk'ibanke BAD bashoboye gushiramwo imiliyoni zigera kuri 30 z'amadolari, imiliyoni zirenga 15 za Union Européenne, aho na leta y'u Burundi yashizemwo amamiliyaridi 11 y'amarundi. Yamenyesheje ko ico gituro c'umuyagankuba gifise umuhora uva i Kamanyora kuri Ruzizi Truwa, uwo muhora ukazosangirwa n'ibihugu bitatu arivyo u Rwanda, Congo n'Uburundi. Manigomba yamenyesheje ko Uburundi buri imbere mu kubaka umuhora w'umuyagankuba kuko igice c'Uburundi kimaze kubakwa, aca amenyesha ko ico gituro c'umuyagankuba mu Rubirizi cubatswe ku buhinga bunini cane. Umukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye akaba yaciye ahamagarira abenegihugu kuva mu myonga bubake inzu nziza ku mabarabara. Ni Imana yo gushimirwa kuko Uburundi bukura uko bukeye uko bwije. Turavye mu 2020 twari tukiri ku muyaga nkuba utangana n'amamegawate na 50, none ubu tugeze ku mamegawate 170 arenga ko gatoya. Bisigura yuko rero turiko turakura. Hamwe twoguma kuri uyu muvuduko, biraboneka neza ko mu myaka mikeyi tuzoba dushobora kurangura imigambi yose atanzitizi. Umuyaga nkuba murabizi ni nk'amaraso mu muntu. Umuyaga nkuba mu gihugu ni nk'amaraso mu muntu, kuko niho vyose biva. Igihugu kugira gitere imbere gikeneye guhingura itunga kama Imana yaturemeye, niwo muzi w'iterambere. None turahimbawe ko umuyaga nkuba uguma wongerekana. Uwo muyaga nkuba wongerekana kandi uje guha icyizere abamaze gufata inzira yo guhingura iryo tunga kama. Dushaka yuko ahantu hose hari ibigwati ko utegerezwa kubona hari umuyaga nkuba. Nico gituma nashaka gukeza ubushikiranganji bubijejwe na cane cane ishirahamwe Regideso ku vyo iriko irakora bituma abenegihugu bashikirwa n'umuyaga nkuba. Ariko rero duhamagarire n'abandi bagwizatunga, uwo muyaga nkuba so gupfisha ubusa, so gupfisha ubusa. Umuyaga nkuba dukeneye ni umuyaga nkuba utuma amahinguriro yacu akora. Gushika ubu umuyobozi mukuru wa Regideso yamaze kutubwira yuko muri uwo muyaga nkuba ungana ni megawate 170, yuko gushika ubu abariko barakora bafise umuyaga nkuba bamaze gusaba gusa megawate 100. Ni ukuvuga turacafise megawate 70 zicaye. Abagwizatunga rero va hasi, uwurima, uworora, tugire amafromageri, tugire amareteri, tugire insyo zisya neza ibigori, bihingure umuceri, duhingure ivyo turiko turirimira. Ndetse rero nagira ntere n'intege kandi ugwaruka twaramaze kubereka yuko kugira utere imbere uhingure itunga rusange. Ubu twashitse mu gisata c'ubutare. Igisata c'ubutare rero dusabe ugwaruka ruje ku kivi kugira ngo ubwo butare dutangure kwiyumvira ingene tuzobuhingurira ngaha. Kandi rero n'abandi mwumve yuko ari ukugamugira utwo duhinguriro duto duto. Kugira ngo ya ntumbero twiha, ya mbono kazoza twiha, dushobore kubandanya dushike kuri ca gihugu cifashe hakiri kare. Nagira nshimire mwebwe twakoranye uwo mugambi, ishyirahamwe rya Union Européenne, banki ya Afurika ijejwe iterambere. Mwarakoze cyane kudufata mu mugongo, mwaratwumvirije, murategera yuko mukwiye kudufata mu mugongo muri iyo nzira iroresha ku gihugu giteye imbere. Nkengurukire n'iri shyirahamwe ryubatse. Iyo mwatubera ibigaba, igikorwa cy'uno munsi nticyari kuba. Saba ishyirahamwe Regideso gukora ingufu zose zishoboka kugira ngo abenegihugu bakeneye umuyaga nkuba bawuronke. Nta n'umwe ndumva asaba umuyaga nkuba ku buntu. None rero ko adasaba ku buntu, turakeneye yuko abawukeneye bose bawuroswa, kugira ngo amahera bazanye azaca atuma twubaka iyindi miyaga nkuba. Mwebwe rero namwe bene gihugu, icyo ndabasaba ni kimwe, ni ukwama muri kanuye, kuko umwasi arashobora kudusamburira uwo muyaga nkuba. Ni ukwama mureretse ibyiza uko biza, ahubwo abariho muca mukomeza umutekano, kandi dutangure gusirimuka, twubake utuzu twiza twiza, kandi tuve mu mwonga, twubake ku mabarabara kugira ngo amatara ashobore kudushikira n'ingoga. Abubaka mu kajagari, nimwubaka mu kajagari bizogorana ko amatara bashikira. Ntagire abasubira kubaka mu kajagari. Dusirimuke rero, kuko murumva ko igisirimu kiriko kiraza ubu, ibintu bitera bihinduka. Ntitwaguma rero turi mu rufuri kandi twari twamaze kuba abasirimu. Nayo buramatari w'intara ya Bujumbura, Aloyize Ndayikengurukiye, mu ijambo ry'ikaze yamenyesheje ko abenegihugu bari ku kivi n'intara itekanye, ariko naho biruko ngo hari ibimenyetso vyerekana ko umwasi ataho araja. Amenyesha ko amakomine ashika ku 8 ahana urubibe n'ibihugu bibiri, arivyo u Rwanda na Kongo, ngo bisaba ko abenegihugu bokwama bagavye kubw'umutekano. Ariko kandi ngo intara ya Bujumbura ni intara ifise amahirwe yo gutera. Ashima kubona urwo rugomero rw'umuyagankuba rwubatswe mu ntara ya Bujumbura mu Rubirizi. Radiyo, televiziyo.